نحمده ونسلم على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله. Aya pakaontod tano sa manga lagid a lilimod na kna ba tano ini kapasang, kna ba tano ini kapar. Aya mataan iron na khapakay a adn a sipat tano a inikababaya rktano o Allah Ta'ala. Aya mataan iron na so manga limo o Allah na niyan i pamimili. Wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Mataan a so Allah na niyan i pamimili so limo iyan sii ko taw a kabaya iyan. Tig iyan a pakaontod tano sii na aya pitharo o Nabi na, "Afa anzurukum al-ajza bil majalis al-makan al-ilm." Opama bo a tig o Nabi ka mailay niyo so imbalas o Allah sii ko manga taw a pagontod siran sii ko kalilimod a majalis al-ilm. Kalilimod a ta'lim na apiya tig o Nabi iketang kano sii ko manga polaos o manga walay niyo. Na mloba kano sa okit a kardotan iyo ron asar bo a makaontod kano, makadarpa kano ko lagid a kalilimod. Kadowa na aya pitharo o Nabi na, "Mawqifus sa'ah 'inda halaqatit ta'lim khairun laka minad dunya wa ma 'alayha." So kapakaontod ka sii ko kalilimod a ta'lim na mas tomo rka oto a di so doniya nago so langolangon a tago a giyangkai a doniya. Aya tig iyan a khakowa tano sii a balas na di mapmasa a tamok, di mapmasa a pirak. A so Nabi mitharo sa ba apiya so langon o tago a giyangkai a doniya na ibiyad on na di on pakabayad. Na giyoto i pnalamat tano ini sii ko Allah. Yab'athullahu fi yawmil qiyamah ala wujuhihim nur. Mataan a pagoyagn dn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa alongan a maori so manga taw a masasanong iran a giyangkoto a sindaw. Ala manabiril lu'lu'. A matatago siran sii sa giyangkoto a darpa a mipapanggaw, darpa a mipoporo, a piyanagombelay a makapopoon sa montiya a lu'lu'. Yaghbituhun nas. Aya katasan a giyangkoto a manga taw na oman i makailay kiran na palapalaya kiran di makambina. O. Palaya kiran, aya maana niyan na di makasagina. Sabap sa giyangkoto a kibibida iran. Masasanong iran a giyangkoto a nur, ala wujuhihim nur. So manga bontal iran a tig o Nabi na somisindaw. Nago so manga bangala iran na tomitihaya. Laysu bil anbiya'i wa laysu bis shuhada. Kna o ba siran manga nabi, na kna pn o ba siran manga shahid. Sakataw sii ko manga Arab, odi na sii ko manga sahaba a kiyaaloya on na iniiza iyan, "Man hum ya Rasulullah?" Antaa on oto ya Rasulullah? Aya kiyaaloya on sa muntakhab na, "Haynama ya Rasulullah?" Riniyagan ka rkami, antaa on oto ya Rasulullah? A paganpaganay a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Humul mutahabbuna fillah." Giyoto so manga taw a minggiginawai siran para bo sii ko Allah. Minggiginawai siran. Aya kiyanggiginawai iran na para sii ko Allah. Giyoto i di tano di pniyatan na so di tano di kanggiginawai na para bo anan sii ko Allah. Da antap tano sa di tano di kingginawai sii ko pd tano. Inonta bo para bo sii ko Allah, ka an tano mambagian a giyanan a balas o Allah. Humul mutahabbuna fillah. Giyoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so manga taw a minggiginawai siran na para bo sii ko Allah. Wa yastami'un Nago miyatimo siran sa giyangkoto a darpa. Fi biladin shatta. A poon siran sii ko mbarang-mbarang a darpa. Wa fi qabaili shatta, ago poon siran sii ko pitibarangan a pamilya. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yajtami'una illa bi dhikrillah. Na da dn a kiyatimo iran sa giyangkoto a darpa inonta na pitadmtadman iran so Allah. Di ako ni Sultan. Wala i dodal nga na ako saklit. Ira da dhikr. La yajtami'una illa bi dhikrillah. Da dn a sabap a kiyatimo iran inonta sa di iran di tadmtadman so Allah. Na ba da lagid tano ai. Oway. Salakaw so pamilya on roo, mbarang-mbarang a pamilya ponan tano. Oway. Mbarang-mbarang a darpa a babalingan tano. Na aya bo a kiyatimo tano na pagilayn tano o Allah imanto a pantag bo sa di tano di katadmtadmi sii ko Allahu Ta'ala. Abay no tano sii miyontod ka adn matero a mapasang a maway kambayad. O di na ba tano pamakin'g sa manga pipiya a bayan ka da dn a ba mapiya a bayan imanto a ba tano da man'g. Oway. So manga pipiya a bayan na sii tano na kn ko manga loks tano a manga ulama. Na aya bo iniantap tano na pkhakowa tano giyangkaya balas. Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa komadn sa masgit a pnayaw niyan so pakatondog a wakto. Faka'annama yusalluna baynahuma. Na lagid iyan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam di sambayangan so pagltan a giyangkoto a wakto. Oway. Manga pagari ami a gipagadatan. Di tano di tetargiban. Andamanaya i kapamola a giyangkaya mabagr a iman sii ko manga poso tano. Allahu Akbar. Kagiya pakaoma tano sa alongan a maori. Da a ba roo makinanglan a rowar sii ko iman. Da ba nga roo makinanglan i pirak. Da ba nga makinanglan i lolot ka. Da ba nga roo makinanglan i posto nga. Aya bo makinanglan tano roo na iman. Aya bo a kakilala roo o Allah na so manga taw a kapadalman sa iman. Aya bo recognize o Allah sa alongan a kiyamat na so manga taw a adn a paratiyaya niyan. Apiya kadato ka sa giyangkaya doniya. Amay ka da rka so paratiyaya o kapakaoma nga sa alongan a maori, na da a pangilailayan rka o Allahu Ta'ala. Apiya kala ka i tamok sa giyangkaya doniya, na amay ka da a mapapadalm a iman sii ko poso ka na da dn a pangilailayan rka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya katimbl iyan na apiya langowan o tamok sa giyangkaya doniya na makowa ngka. Na go pn rka mapapa sa giyangkaya iman, na sabnsabnar a di ka dn kakilala o Allah Subhanahu wa Ta'ala ba ka pd ko manga kadoniya. A giyoto i sabap, manga pagari ami, i so Nabi sallallahu alaihi wasallam na di tano niyan di pangoyatan, "Fazdadu imanakum." Pagomanoman niyo so paratiyaya niyo. Pakaosora niyo so paratiyaya niyo. "Man kana fi qalbihi mithqala dharratin minal iman." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa kapadalman sa lagid bo o kolopong a paratiyaya na pkaoma sa alongan a maori, kormaton o Allah so sorga a makasapolo matakp a giyangkaya doniya. Oy, na giyangkaya iman na o ba tano siguradoay tig ka giyangkaya iman akn na lagid niyan o indng a tikap. Di, ka go pn ka makapag-iman, ka adn angka sa iman a indng o indng o indng o indng o tikap, na ba dn di ka dn iyan maana na mawa sa masgit. Oway. A giyangkaya iman tano, aya ptharoon na giya ginawa akn na takp pn sa makamagatos so indng o iman, na da ko ron kapadalmi. Ngkaino na sii ko masa o Isa alayhis salam, na sakataw a loks a somiyong sii ko Isa alayhis salam. Tig iyan a, "Hay Isa, na khapakay a pamangnin akn rka. Sakn a tig iyan a baradosa ko a mama. Langon a tig iyan a dosa na di akn di nggalbkn. Ogaid na somiyangkop a tig iyan so ginawa ko sa kanggalbk sa dosa. Na imanto, hay Nabi o Allah, na somiyong ako rka sa adn a pmangnin akn rka. Na tig o Isa alayhis salam a antonaa onon? Na tig iyan a tanodi ngka ka giyangkai a pangnin akn rka imanto na o makapangni ako rka barman na potay ako sa olo. Sa giya bo i pangnin akn rka. Tig iyan a antonaa onon? Na tig iyan a pangni angka sii ko Allah a bgan ako niyan sa lagid o indng a tig a paparatiyaya. Atlubullaha an aj'alani mithqala dharratil iman. Katawan akn a tig iyan a tatarimaan o Allah so pangni ngka na ko na pangni ngka rakn ko Allah aya rizkian ako niyan sa iman a lagid o indng a tig a. Na piyangni o Isa alayhis salam, "Ya Ilahi, hay Kadnan ko, faj'al qawmi mithqala dharratin iman." Na adni ngka sa lagid o indng a tikap a giyangkaya isa ko manga kaom akn sa paratiyaya. Lagid o indng a tikap a paratiyaya. Sabap sa so manga nabi na tatagoon o Allah sa ginawa niyan so manga, na tarima o Allah so aya maana niyan na pangni niyan. Antonaa i miyanggolawla a giyangkoto a mama? Na da dn makasong sa walay, da dn makaodas sii ko karoma niyan, da dn makaodas sii ko aya maana niyan na manga wata iyan, na somidp sa kalasan, na so dn so kiyapakadn iyan sa kalasan, na da dn awa sa kalasan. Na antonaa i di niyan nggalbkn? Na palaya dn miyagindikr, miyagawli a giyangkoto a sakataw a mama. Na taman sa miyakaoma a masa so langolangowan o manga lolot iyan, aya mala na si karoma niyan ago so manga wata iran, na pimbanog iran a giyangkoto a sakataw a mama. Na inipaingisi iran. Taman sa adn a miyakatharo kiran on na giyangkanan a di niyo di plobaan na sisii sa giyangkanan a palaw. Na siyongowan iran. Na kagiya maoma iran na tomotolong a di ndikr. Allahu Akbar. Na di iran di kolawadan. Di iran di tloan a giyangkoto a sakataw a mama. Sa taman sa palapalaya siran on lomiyalis. Na da dn ba bo makadingil a giyangkoto a sakataw a mama. Na kagiya matip, tlo iran on na miyakaneg siran sa sowara. Oway, miyakaneg siran sa sowara, hay manga taw kano. Na giyangkanan a sakataw a mama, na ba piya niyo gabasa a giyangkanan a lig iyan, na di kano niyan maneg sabap sii ko kiyaadn on o lagid o indng a tikap a paratiyaya. Allahu Akbar. Aw na, i-compare tano ron a giyangkai a manga ginawa tano. Ay kala, babaya tano o manga sogoan o Allah. Ito i pnggorookan tano bn sii ko Allah. Pagomanomanan iyan a giyangkai a paratiyaya tano. Para katokawan tano na so iman. Aya pitharo o Nabi na adn a sakms a poso sii ko aya maana, adn a sakms a sapo a maadn sii ko manga anggota iyo. Wa in saluhat, pamakatgompiya ini a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na mitgompiya so langolangowan o manga anggota iyo. Wa in fasadat, na opama ka mabinasa ini, na langon mambo manga anggota iyo, na palapalaya dn miyabinasa. Wa hiya alal qalb, na giyanan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so poso. A giya giyangkaya poso, na giya i ina ama o anggota. Na sadn sa kabaya giyangkaya poso, na giya i di minggolalan o lima, na go di minggolalan o ngari, di minggolalan o ai. Langon taman o manga anggota tano na aya di on di driver na giyangkaya manga poso tano. Na giya kailangan a malimpiyo tano a giya manga poso tano. Sa mbaloy aya qalbun salim. Mbaloy a poso a tatagompiya. A giyangkaya poso tano na go pn aya matntang sii na iman, paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pkaoma a masa a ba piya ibgay rka a giyangkaya doniya, na tharoon rka a di ngka tindgn so sambayang a Maghrib, na tig ka pakadowa ngka pn a doniya ka mas tomo na ka so sambayang a Maghrib. Na giya kailangan a giyangkaya manga iman tano na malimpiyo ai. Allahu Akbar. Giya i plalakaw, Opama ka kaompiyaan iyan na kaompiyaan so katharo tano. Allahu Akbar. Pakagnk tano mamokeg. Pakagnk tano tharo sa di bnar. Aya pkala na so di tano di katharoa sii ko kodrat o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga dila tano na siyapn o poso tano sa kapkakan tano sa haram. So manga dila tano na panggonanao o poso tano sa kapakaptharo iyan piyapiya sa bnar. Na go kapakapnotol iyan sa bnar. Na go so manga dila tano na isogo o manga poso tano, go pn kaadni so manga poso tano sa iman, sa aya maana niyan na aya pkalaan tano ko ptharoon tano na kodrat o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mala na so kaptharoon iyan sii ko ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon na kiyaompiyaan so poso a di driver sii ko ngari. So lima tano na pngawakawa sa mapiya. So ai tano na plalakaw sa kabaya o Allah. So mata tano na pngilaylay sa aya maana niyan na ikasosoat o Allah. So tangila tano na ikagowad iyan so aya maana niyan na kapamaganta. So tangila tano na aya kababayaan iyan na kapkngan iyan sii ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid manga pagari ami, manga ari akn a kipagadatan, na ombinasa a giyangkaya poso tano. Allahu Akbar. Na mibinasa so kadndn o anggawta tano. So mata ngka na pngilaylay sa haram. Kababayaan iyan mailay so haram. Allahu Akbar. Lagid on o bibitin na manggis giyangkoto a manga haram a pkhailay niyan. Kababayaan iyan a giyangkoto a fitnah. Apiya giyangkoto a da a bontal iyan a babay na kagiya giyoto na haram, na kababayabayaan o mata ta. O, na di nga pn di pangopisan a. Na tantangan ka na ipoon ka dn sa olo, na tamposan ka dn sa baba. Allahu Akbar. Na, ha? Aya loto a, na langon, piyamakas ka on. Ngkaino na, so poso na kokoran. So tangila ngka na, Allahu Akbar. Igira ka pamaganta na kababayabayaan ka. Ha? Go pn aya pmakin'g ka na pawing a giyangkoto a pagari ngka na tito nga ko pkhababayaan mamakin'g. Aya pmakin'g ka na sounds na tito nga ko pkhababayaan. Aya pmakin'g ka na giyangkoto a di kabaya o Allah na tonganay a pkhababayaan o tangila ngka. Ngkaino na sasakit so poso. Na opama ka ompiya so poso na iyan bo ko lang o di mangosiyat. Na sabap ko sasakit na lima-lima nga minutos na pngapalawit a ira a pangosiyat. Allahu Akbar. 10 ka minutos na pngapalawit a. Kagiya adn a sipiyat o tangila sabap sa adn a sipiyat o poso. Allahu Akbar. Langon tano sii pka-encounter, langon tano sii pkasagad. Ogaid na aya pmakin'g tano na manga music. Aya pn o ba aya makaontod san na si Erlinda. Allahu Akbar. Aray, dato imam. Bada, apiya mababasa gawii. Mababasa gawii na moontod on dn na. Ha? Tadi mamalakpak. Na apiya so da rowar-rowar on. Ay, pmbokong a pn. Odi na tig ka ro manga tatago ka sa na, itbang tano na. Na matang o na ta, pkadaidot ka na. Sabap ko kapkhababayaan ki Erlinda na tibato ka mdang i ko taw olo niyan. Allahu Akbar. Oway. Na ino manga pagari ami na sasakit so poso tano. So mambo so manga ai tano na, oway, songan iyan na galbk a Iblis. Matang a miyakepkep. So tano roo na ngaino. Agi maratabat. Galbk a Iblis, na matang a tano agi a kolang tano siran. Na ba manga pginti kalita na matang a na ano, na ngaino. Aya da tig iran a. Allahu Akbar. Tano roo agi. Di wa ipakaonot. Ngaino ri. Bababala, sakit tayo, luwaran. Bababala ka sa sakit ka. Oway. Ngaino na, so poso ka na, adn a sipiyat iyan. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa in saluhat," o kaompiya ini, Na insha Allah na so langolangowan o manga anggota tano na palaya dn pnggalbk sa aya maana niyan i kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagari ami a ipagadatan, so mata tano, so tangila tano, so kadndn o manga anggota tano, na inadn rktano ini o Allah a pagosar tano ko kasosoat o Allah. Kataw a awliya. Na tig iyan a, ya Rabbi, hay Kadnan ko, opama tig iyan ka aya kiyaadnan ka sii sa giyangkaya mata akn, na an akn miilay sii ko fitna, na tomo ako ingka dn sa rasa so mata akn. Sabap sa giyangkaya langon a anggota tano na o di masiyap, manga pagari ami a ipagadatan, na kasabapan aya sa kakolog tano sii ko naraka. Miyaaloy o Allah sa Qur'an, "Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubshiruna biha. Ulaika kal an'am, bal hum adall, wa ulaika humul ghafilun." Sabnsabnar a tig o Allah a imbnsmbns ami sii ko naraka Jahannam so manga jinn ago so manga manosiya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Adn a manga poso iran a tig o Allah subhanahu wa ta'ala na da iran pamimikiranan sii ko kabaya akn a tig o Allah. Giya manga poso tano na aya kabaya o Allah na mipamimikiran tano ini, minggdagda tano ini, minggdagda tano sii ko kapmakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. So tig iran a kapmuraqabah. Giya kiyaadn o Allah, isa antap o Allah sa kiyaadn a sangkai a poso tano. Aya kon a balas iyan na giya bo a di nga di kapmuraqabah, di nga di kapamimikirana sii ko kiyapangadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko masa a kapakatorog ka na saragon a ibadat a tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyoto i pngatiyolin tano angkaya manga pikir tano. Di tano di pamimikiran so kiyaadn a rktano o Allah. Aya awid a akal na di tano di mapamimikiran so kapakagaga o makhlok. Oway na ogaid na di tano mapamimikiran so kapakagaga o Khaliq. Ha? Pmsa tano ko manga kapakagaga giyangkai a doniya, na di tano pmsa ko kapakagaga o Allah. Di ka di mamsa sa giyoto a plane. Matani o tiga sa giyangkai a miyangbal sa giyangkai a plane, antonaa i kapakalayo gay. Oway. Ogaid na di ka pmamsa, ilay na ka giyangkai a langit a miyakalala, tomitindg a da ba niyan tokod. A sii ka di mamsa sa giyoto a plane na very simple. Di ka on di mamamsa, mataan a kapakalayo ka papanokay. Oway. Kapira so plane na di nga kapira giyoto a papanoka, apiya kawatadan a da ba niyan gasolina na playog. Oway. Kasi ka makabibilib sa giyoto a plane a di nga katawan na giyoto a plane na kaimet iyan na mimeto. Angkanan a papanoka, pakalayog o Allah na da i metiwa. Unlimited. Den. Na di ka on pmamsa ka sii ka di pamamsa sa giyoto a helicopter odi na plane. Alangan a manggdagda tano a kapakagaga o Allah. Di tano di mangimnar ko kapakagaga o manosiya na ogaid na di tano mapangimnar ko kapakagaga o Allah. Agiya, kailangan agiya tap tano sa di tano di kata'lim, di tano di kakhuruj. Aya maana niyan a ribat a paratiyaya a maji o manga poso tano a pangimnar sii sa giyangkai a doniya na madawnay sa sii mitogalin so pangimnar tano sii ko kabagr o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga poso iran na tig o Allah na da iran pamimikiran ko pamimikiran on. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Nago so manga mata iran a tig o Allah na da iran pangilaylayin sii ko kabaya o Allah. Pamakaya pagilay na, o, na live show na, Allahu Akbar. Masha Allah. Ba apiya ki dowa ka pito gawii na tantangan ka na di ka on dn bokl. Siyap tano giya manga mata tano. Sakataw a, Allahu a'lam, awliya o sahaba. Na panothol sa Riyadus Salihin, atawa mama. Tig o Allah, pakasoldan iyo sii ko sorga, ngolalan sii ko limo akn. Tig angkoto a sakataw a mama, di ako sold, ba ngolalan ko limo ka ya Allah. Ngolalan ko kabagr, kapnd o amal akn. Na tig o Allah, isa nga tigas. Aya kabagr o amal ka. Oway. Na sogo o Allah so manga malaikat iyan. Tig iyan a giyangkanan a mata niyan na kalowatan iyo ron. Na btad niyo sa giyangkanan a timbangan. Kagiya na sabala o timbangan na btad niyo ron so miyapagamal iyan. Sii ko aya maana na miyakamagatos ragon. Na matabo. Na minipayong gantong angkoto a miyapagamal iyan. Allahu Akbar. Kagdaman tano man anggiya mata, ibgay rktano o Allah. Ba adn a computer a maadn sii. Katawan iyan so gedong, katawan iyan so mariga, katawan iyan so biro, katawan iyan so mapoti. Kna ba na di mamangndo sa giyangkai a mata tano. Lagid so kabagr o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid inadn rktano ini o Allah ka pagosarn tano sii ko mapiya. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Adn a manga mata iran a tig o Allah na da iran osara sii ko kabaya o Allah. Aya inosaran sa giyangkai a mata na pipirot sa giyangkoto a manga raga, iyo di pamirkat. Apiya so miyaloks tano, miyapasapasa tano, miyapangispat. Allahu Akbar. Di di kadalodalo nga, mailay on taraga lagi a pirkatan ka. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kono itoray nga sa mata a giyangkoto a bai. Oway. A kaadnan kano sa babaya. Ha? Miyakatntng a kano a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kiyaadnan sa aya maana niyan na love. Giyangkoto a miyaboo sii ko poso iyan angkoto a kiyapakatntnga iyo. Na lagid kano kono di zina sa Baitullahil Haram. Allah. Lagid oto i, kna ka tano giya manga mata tano. Oway. Aya awid akal na manga taman a tatntngan ka. Aya ni kapakarani niyan rka na. Aya ka sirongo na mata ngka. Ha, na maipos pman a, iyo nogap pman a kailay. Allahu Akbar. Ay, ha? Tatapok iyan. Langon iyan di pangopera. Ona ri bangtan. Lagid pagisar tano ay o Allah subhanahu wa ta'ala. O di tano masiyap, na kasabapan aya sa kakolog tano sii ko naraka. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am. Giyangkoto a manga taw, tig o Allah, na lagid siran o manga pangayaman. Bal hum adall. Sobra siran na tig o Allah sa pangayaman. Wa ulaika humul ghafilun. Na manga taw na pkaoma sa alongan a maori a manga taw a pkapndarasa. Siyapn tano so aya maana niyan na manga poso tano, so tangila tano, so manga pamakin'ga tano. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Mandod tano sa angkoto a di tano ipagosay na iman. Giyangkai a iman na o da bo a tig o Nabi so iman na di ako pagdn o Allah. Giyoto i isa a katharo iyan. O da bo so iman na di ako pagdn o Allah. A giyangkai a iman tano na manga pagari ami a kipagadatan a giya kibiyo tano sii ko sorga. Giya kibtang tano ko manga midadari. Giya kigosi tano sii ko sorga. A giyangkai a iman. A giya ko pn kakatagoy sa iman na sogongan iyan sa kasiyapa ngka sii ko sambayang ka. Kasiyapa ngka ko tilawatul Qur'an ka. Kasiyapa ngka sii ko dhikr ka. Kasiyapa ngka sii ko muamalat ka. Kapiya ka i kapikisiring-siringan. Kapiya ka i aya maana kapikindodarodopa. Ngaino na adn a mabagr a iman sii ko aya maana niyan na poso ka. Pakapiya ka i kapikimbibitiyarai. Pakapiya ka i kapikipipasadan o a. Pakapiya ka i aya maana niyan na kapikimbitiyarai ko karoma ngka. Oway. Allahu Akbar. Na giyangkai iman, na giyangkai binasaan rktano o Iblis. A di dn pagiyog so Iblis o ba giyangkai iman tano na adn a kisimag iyan a ba niyan on di pkhapoton. Oway. Giya maana niyan na pnggoma, pnamaran o Iblis i matolis iyan rktano. Ngaino na giya pinakamala i arga ko kaoyagoyag tano. So manga holdaper. So manga holdaper na baya bsong iran na onta manga tinda, manga chichirya. A so manga holdaper na aya songan iran na onta manga bangko. Aya katawan iran na giyoto i mala i arga. Oway. Ba na miyasi manga holdaper, aya niyan i ktda na so inalas ka, aya niyan rka pn, da. Aya jackpot niyan na onta manga bangko. Ha? Aya niyan, aya maana niyan na tolis. Na somong so Iblis na aya tolis niyan rktano na giyangkai manga iman tano. Giyangkaya manga iman tano na giya tolisn rktano o Iblis. Maq'aduhu ala yaminihi wa ala yasarihi wa waraihi wa amamihi. Mknangko, aya maana niyan na mknangko a tig o Iblis siran a manga Muslim sii ko kasasangoran iran, kawanan iran, diyon iran, talikodan iran. Ngaino? Na pnamaran ko a tig o Iblis a makasold kami sii ko naraka Jahannam. Ay tig o Iblis, ay Iblis, na liyo ka sii ko kowan. Liyo ka sii ko sorga. Antonaa i kiyapakaliyo o Iblis sii ko sorga? Na binisbatil kibr. Nggolalaan sii ko aya maana niyan na kala o kibr. Agi, insha Allah, na pniyatan tano a giyangkai a manga kibr a madji o manga poso tano na ibaba tano ai. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin minal kibr. Ay di dn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pakasold sa sorga so taw a kaadn anan so poso iyan a sa lagid bo ingd a tig a kapakibr. Allahu Akbar. A pangimporan. Wara kinikilala, wata ko di raton sa buting. Allah. Skaniyan bo i mala i pamilya. Skaniyan bo i mala i tamok. Oway. Skaniyan bo i kawasa. Skaniyan bo i mataid a mama. Allahu Akbar. Skaniyan bo i mala i ilmo. Na kowan tano ini sii ko manga ginawa tano a kiyakibr. Oway. Malabaw sktano a manga tabligh. Agi isa, pangnin tano sii ko Allah, kowaan iyan rktano a giyangkaya so kon so pat a gomaan o tabligh. Na iniganap iyan on i kalima na kibr. Oway. Antonaa onon i gomaan o tabligh? Oto, sabr, kasabar. Kadowa na shukr, mananalamat. Antonaa i katlo riyan di? Dhikr, di tadm-tadm sii ko Allah. Antonaa i kapat? Ano oto? Sabar. Sabar, ha? Ikalima iyan kibr. Miyakaoma mi 40 days na inisantik iyan on taman sa manga imam, manga ustad, manga ulama na ba di katawi a miyarasay ako sii ko agama. Lawanan ka sa kiyarasay so manga ustad, ipoon sa kaito iyan a miyaling sa madrasa. Na iniyawa iyan ko manga pamilya niyan na somiyong sa kowan. Allahu Akbar. Ska na 40 gawii. Ska na 40 gawii na miyakatastas ka i songay. Giya imanto i isa a awid a ka sii ko manga muhala tano imanto. Miyamakapira ini gawii na so kiya-3 days ami sa kowan, Kabanatuan. Na so kapoon ami ron na isa-isa a masgit iran. Aw, na miyakaoma kami ron na mlalakaw a so masgit. Oway, miyadowa. Na inisa iyan sa kota presro, ino ri, aya mamtngan o. Tig iran na ilaman. Adn a ulama sii a miyangosiyat. Na ino bo a ptng mambo oto a ulama. Ka o pangosiyat na iniyan tonganay a siyantik na so manga tabligh. Sii dn a ki sa member na ko palad a tabligh na ko niyan on kaka so mic na. So langon o ustad ron na miyakasibay. Miyakasaya sa imaya bo i binili. Makasisibay ron so manga ustad, ago so manga alim, na manga tabligh sii mambo. Na giyoto. Isa oto a kowan tano, ipangndao tano sii ko manga ginawa tano, go dn oto, kiyasabaran ta. Taman so Maulana Yusuf. So Maulana Yusuf na miyag-hajj. Miyag-hajj so Maulana Yusuf. Na adn a mala a ulama sii sa aya maana niyan na Saudi Arabia a titimoon iyan so aya maana niyan na langon o manga hajj. Na pagosay niyan a giya manasikul hajj. Maana niyan na so manga okit-okit a kapnay haji. Na moontod roo si Maulana Yusuf. Na go niyan on a kimisangkala sa giya di niyan di kambayan sa manasikul hajj, a langon a pawing a tablig na aloy niyan na aya mala, na langon a mala a pawing i Maulana Ilyas rahmatullah alayhi na aya niyan, aya maana niyan na piyangaloy. Na so Maulana Yusuf na da dn mali na kaontod iyan. Antaa so Maulana Yusuf, na ama iyan so Maulana Ilyas. Agi isa sabapan o Allah sa pakapoon a giyangkai a tablig. Anto na ba mitharo so Maulana Yusuf. Aya sii o Maulana Yusuf, agi makapasad a giyangkoto a ulama, na inobay niyan so khidmat a giyangkoto a ulama. Na tig iyan a, "Afa a'lamu man hadha al-ulama?" Ino katawan ka antaa giyangkoto a miyangosiyat a ulama? A tig a giyangkoto a khidmat iyan a oway, ka sakn i khidmat iyan. Na tig iyan a, "Ballighuhu, sampay ngka on a da dn a miyan'g akn a mapiya i kapangosiyat a ulama a ba on makalawat." Allahu Akbar. Na go tharoa ngka on, "Allahumma tawwil umurahu." Tharoa ngka on a pangnin ta, pakalndolndon o Allah so omor iyan. "Wa kammil ilmahu," na go pakaoladolad o Allah pn so ilmo iyan. Na giyangkoto a khidmat angkoto a alim na miyobay ron. Na tig iyan a adn a minisir akn, taw aka, inisir akn on a khidmat ako a. Na piyangni niyan a pangnin ko ko Allah a makalala so ilmo ka, pangnin ta pakalndolndon o Allah so omor ka. Oway. Na taman sa miyakatlo oto manggolawla a giyangkoto a kapmbmbakan iyan ko tablig. Na aya mala na so Maulana, ha? Maulana Ilyas rahmatullah alayhi. Na kagiya last, na iniiza iyan. Tig iyan sa angkoto a khidmat iyan, na izaan ko on antaa skaniyan na. Na somiyong a giyangkoto a khidmat iyan. Tig iyan a ipagiza a giyangkoto a pamana ulama, antaa ka pn. A tig iyan a sampay ngka on a sakn so Maulana Yusuf a wata o Maulana Ilyas. Na somiyong a giyangkoto a khidmat iyan. Tig iyan a alim na skaniyan so Maulana Yusuf a wata o Maulana Ilyas. Na tig iyan a palalagoy ka on a, na izaan ka on, "Afa asma'una ma yatadhakkaru fi hadhihi as-sa'ah?" Izaan ka on a so langon o di akn ipmodhakara, so langon o di akn itharoon mipantag ko Maulana Ilyas, so langon iyan pkn'ga. Na iniiza on a giyangkoto a khidmat iyan. Tig iyan a langon on pkn'ga a giyangkoto a di niyan ipamagosayn a giyangkoto a, maana niyan na mipantag ko Maulana Ilyas. Tig iyan a, "Wallahi, ana asma'u kulla ma dhakara." Tharoa ngka on a mataan ko Allah ka so langolangon o pitharo iyan na palapalaya akn dn miyan'g. Oway. Na tig iyan a da kharata a ginawa ngka. Tig iyan a wallahi ka da dn kharata a ginawa akn. Na antonaa i miyanggolawla? Sabap sa giyangkoto a miyaadn a sabar sa giyangkoto a, aya maana niyan na si Maulana Yusuf rahmatullah alayhi, na kay last a manasikul hajj, na tinimo iyan so langon o pnay haji, na langon aya pindigiday niyan na kapiya i Yusuf rahmatullah alayhi ago si Maulana Ilyas rahmatullah alayhi, na aya mala na so galbk iran a dowa. Lagid a tig i, lagid a giyangkoto a loks tano. Angkoto a makapopoon sa Bhopal a si Kahrul Kata a o maadn rktano aya a giyangkai a kasabar. Sabar tano so katharo o manga taw. Ha? Apiya giya pitharo iran a skano aya manga tablig na manga, ati sii ko masa o Nabi na piyakapmtngn iran so Nabi, piyakatharo iran so Nabi sa da niyan matharo, piyakanggalbk iran so Nabi sa da iran, da niyan manggalbk. Na fa ashaddu hubba, ba dn pkala a giyangkoto a kapkhababayai kiran o Nabi. Oway. Lagid i sa ngoman tano a giyangkai a kasabar. Bala bo sktano ron a manga tablig. Ngoman tano a giyangkai a kasabar. Ana oto a sakataw a mama, lalayon tano i pkn'g. Aya man kapitan a pgalangan iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyasara ka da kaalangi so lalan. Da kapanagoy sa sorok. Giyanan ino pn a kapkhasakit a giyangkai a sakataw a mama. Na binisita pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, na ino ka na?" Miyalakaw ta sakataw a mama, tig iyan a minitaman ako. Miyabisita o Nabi sa kaniwan, na ba niyan iptagay sa kapkhasakitan, na mononaw niyan. Tig iyan a laman ino ako ka miyakaoma, kalpasan so kowan. Pgalangan ka na somiyong ako rka, miyatlo ka na pkhasakit ka. Antonaa i miyatharo a giyangkoto a sakataw a mama? "Ashhadu an la ilaha illallah wa anta rasulullah." Isaksian ko a da tohan i taw so Allah na go ska na sogo ka o Allah. Aya tipniyatan tano aya, o siya. Maadn rktano so kasabar, aya mala na maadn rktano so kapangalimbabaan. Na go maadn rktano so kapnanapiya, kasisabara. maisaisa tano sa tindg a pnggiginawayan tano giyangkai a agama, pnggalbkn tano giyangkai a agama, insha Allah. Insha Allah. Amay ko isa na adn a pmbayan, na go pskil. Ba tano makaboka pn sa isa ka Jumat. Insha Allah. Allahu Akbar. So, sigan ba? Sigan ba to? Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Alhamdulillah. Sigan ba? Kailangan na makapamagono tano. Oh, bilala. Ay, da ko manga pnosrat sa otak ko, miyatlo ko.